Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa tadhakkura wa tazkira wa naf'a wal intifa' wal ifadah wal istifadah wal hassa ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulihi wa du'a ilal huda wa dalalata alal khair ibtigha'a wajhillah wa qurbihi wa sawabihi subhanahu wa ta'ala. Allahumma inni as'aluka ilman ladunni wa mashraba safi hani ya Wahhabu ya Ghani. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bih wa bi'ulumihi fid daraini amin. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Berkata Al-Habib Muhammad bin Salim bin Hafiz dalam kitab dia Tazkirah Hadramiyah fima yajibu 'alan nisa fi umurid diniyah. Sehinggalah perkataan beliau sekat mano? Nabi Allah Daud, Sulaiman, Ilyas, Nabi Allah Yunus. Yunus ini cerita Nabi Allah Yunus alaihissalam, dio kawase mano Nabi Allah Yunus alaihissalam ni? Nabi Allah Yunus ini, Allah. Yunus ni cerita dio keno tele di ike. Nabi Allah Yunus ini cerita dio, dio keno tele di ike. Lepah pado dio dakwah kaum dio, akhir sekalinyo dio raso fed up. Puah nok dakwah kaum dio sebab kaum dio tidok dengar kato. Mako dio pun lari daripado kaum dio. Lari-lari cerito dionyo naik satu perahu, naik satu kapa. Apabilo naik satu kapa, mako sapa tengoh lauk, kapa tu dipukul oleh ombok. Gedung, gedung, gedung. Akhir sekali nahkodo kapa tu panggil seore yang panda dale ilmu menujung. Ahli nujung tu pun tengok, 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 dio kato kapa kito ni keno pukul oleh ombok kerano ado satu bendo duk dale atah kapa kito. Iaitu ado seore lari daripado tue dio. Mako kapa kito ni selagi tok ambik kawe tu tohok dale lauk, selagi tulah kapa kito ni keno pukul di ombok. Mako kiro-kirolah, nujung-nujung, okey, kiro sore-sore. Mari sore. Ambik undi lah. Ngundi. Mako cek-cek-cek keno kepado Nabi Allah Yunus alaihissalam. Apabilo keno kepado Nabi Allah Yunus alaihissalam, ketuo kapa tu kato, "Ambo tok berani tohok ore ni. Ore ni, ni ore hebak," dio kato, "cekak dio lari daripado tue dio. Ai, silak kito ni." Kirolah pulok nujung, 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 cek, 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 ngundi, undi, undi. Keno Nabi Allah Yunus alaihissalam sekali pulok. Ai, nahkodo kapa dio kato, "Ya, ambo tok berani tohok ore ni ni. Memelah kapa kito tengoh tapi lo ni, kito bue bare dulu." Bue bare, bue gapo, kapa tetak keno pukul di ombok, kocok. Mati kito semuo ni, kato. Akhir sekali, undi-undi kali ketigo turun namo Nabi Allah Yunus jugok. Mako Nabi Allah Yunus alaihissalam kato ginilah, "Tak apolah, biar ambo lah terjun dale lauk." Akhir sekali Nabi Allah Yunus alaihissalam pun terjun daripado kapa. Terjun sahajo, mari seekor ike, dipanggil ike nun, dipanggil ike nun. Namo? Dale surah Al-Quran, Nun wal qalami wa ma yasturun. Nun ini ado bermaksud ike besar. Kalu kito panggil ike pauh, ike pauh. Buke ike jerung, kalu bahe ike jerung hancur lebur lah. Ike pauh nge ike jerung jange duk tukar, namo. Ike yu pulok. Ike gapo doh? Ike pauh ni namo. Ado besar rumoh, ado. Ado besar sekoloh pun ado. Ore dulu kalu naik kapa gi ke Mekoh, tengok supo bukik tengoh. Gelak gelemak, oh, kapa senyak, tibo-tibo ile bukik tu. Bukik buleh ile, apo ike duk bereti sebetar. Oh, tu besar tok besar ike. Keedoh dio binate atah darak ini hanyo 1/10 daripado binate dale air. Binate atah darak ini menyamai dengan 1/10 sahajo daripado binate dale lauk. Bererti 10 kali gando lagi. Binate darak ni cicok semuo, gata, bewok, lipah, capo-capo semuo. Oh, banyok hok dale lauk 10 kali gando. Hok dale lauk pulok 1/10 daripado binate terbe. Hok binate terbe ni banyok lagi suponyo binate terbe ni 10 kali gando daripado binate duk dale lauk. Binate dale lauk 10 kali gando daripado binate hok atah darak lagu ni. Semuo makhluk tu hanyo 1/10 daripado malaikat. Semuo makhluk, manusio ko gapo dio, hanyo 1/10 daripado malaikat. Malaikat ni 10 kali gando seluruh makhluk. Makhluk, semuo makhluk ni, mako malaikat tu 10 kali gando. Nah, ha. Dale 10 kali gando, satu tu bagi pulok 10. Manusio satu daripado 10, daripado 1/10. Oh, tu manusio. Neh, hok the best sekali manusio. Tok dengar kato Tuhe nyo manusio. Apobilo lagu tu mari seekor ike besar tele dio. Klep. Mako duduklah Nabi Allah Yunus di dale peruk ike tu. Duduk dale lauk pertamo, gelak lauk, gelak male, gelak peruk ike. Pah tu gelak silak dio lari daripado tugah dio sebagai seore rasul. Patuk dio keno sobar lah, kaum dio lagu mano-lagu mano pun jange dio wak lari lagu tu, tugah dio. Mako Nabi Allah Yunus raso bersaloh. Lari daripado tue dio ni jolo. Apobilo dio terjun masuk dale peruk ike, mako kapa tu molek-molek. Jadi molek, takdok masaloh, angin bereti tibo-tibo. Mako Nabi Allah Yunus pun duduk dale 40 hari, 40 male dale peruk ike. Bertasbihlah dio, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." La ilaha illa anta, tiado Tuhe kecuali-Mu ya Allah. Subhanaka, maha suci Kamu daripado sifat-sifat yang tidok layok dengan ketuhanan-Mu. Inni kuntu minaz zalimin, sesungguhnyo aku ini termasuk daripado golonge yang zalim. Apo maksud zalim? Nabi Yunus wak khianat ko ore dok. Maksud zalim ni buat bendo tok keno pado tepak dio. Tok syarak kato, kerano adil itu meletakkan sesuatu keno pado tepak dio. Zalim ini buat bendo kade-kade tidok saloh, tetapi tok keno tepak dio. Supo skru deba wak katok air batu. Skru deba wak katok air batu. Ni zalim jugok ni. Skru deba wak pulah skru, nyo wak katok air batu. Namo? Lesung wak katok air batu. Tok leh jugok lesung ni wak lesung ko tu, wak ulu lesung sudoh. Ha, ni panggil zalim. Tapi zalim tok doso, yo panggil tok keno tepak. Namo? Katok gapo doh? Katok paku denge batu. Munasaboh. Yo keno ado tuku dio. Ha, mako bendo-bendo lagu ni tok doso tapi tok keno pado tepak dio. Neh. Mako Nabi Allah Yunus pun zikir lah. Nabi kato, dale ayat Quran kato, kalulah Nabi Yunus tidok berzikir, nescayo dio ake masuk dale peruk ike tu sampai hari kiamat. Bererti ike tu ake hidup sapa sekare. Dan Nabi Yunus ake ado sapa sekare duk dale peruk tu sapa berlaku kiamat. Tetapi kerano berkat dio berzikir, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Amale ni bagi ore yang nok semaye hajat kalu ado kesusahe. Nok lepah daripado bendo susoh gapo dio. Ute ko gapo dio, ado masaloh keluargo ko gapo, semaye hajat pado sujud yang terakhir baco doa ni banyok-banyok. Neh, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Nampak? Ado ayat nok lepah ke tule ike, lekak tule ike, lekak tule ike. Baco doa ni jugok, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Dengan berkat Nabi Allah Yunus alaihi salam, hile ke lekak tule ambo. Ha, wak gitu. Lepah tu jamoh wak gini. Nampak? Ya ado sebut terbutung terhunus-hunus ke, nampak, tule ike yang terseke di tule. Nok kecek lagu tu takut napok klasik sangat. Nampak? Ore kok Lanah ni kiro ile doh lah. Tok leh main bawa ulu-ulu ni. Nampak? Napok ayat klasik sangat. Ayat dio terbutung terhunus-hunus ke segalo tule ike yang berado di tule kok. Ha, nampak? Gitu ambo terimonyo. Nampak? Ha. Lepah tu baco, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin," dengan berkat Nabi Allah Yunus alaihissalam. Ambik nasi sekepa ko gapo dio ataupun air, tele, glup. Insya-Allah, hile. Begitu jugo ore lekak uri. Beranok lekak uri. Uri ni kalu yo lekak naik ke atah selok. mok tu mati. Yo keno tarik wak tubik. Nah, pah uri ni ado tu jenih cuci tok habih. Tok wak tubik habih. Jadi kume lah. Bare ke, bendo bare kotor. Oh, hok tu jadi ko penyakik rohim pulok, jadi tembuh lah rohim mace. Jadi kalu ore lekak uri baco di air. Bacolah. Oh, terbutung terhunus-hunus ke uri yang berado sumbat di rohim sekie-sekie. Namo dengan berkat doa la ilaha illa anta, dekat Nabi Allah Yunus alaihissalam dan doa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Siup baco, pah tu wi minum, insya-Allah turun uri dio. Turun uri. Minyok selusuh 11 kali baco, summas sabila yassarah, summas sabila yassarah. Baco di minyok zaitun. Minyok zaitun beli neh. Beli di mano-mano keda. Ke ado botol besa-besa ni neh. Nak wak jadi tok bide lah minyok selusuh. Baco, buko tudung dio, baco summas sabila lah, kito tok bide pun, kito tok beranok pun, kito jadi tok bide tak apo. Summas sabila yassarah, summas sabila yassarah. Ni ayat Quran kato ingat. 11 kali. Jange baco summa amatahu fa aqbarah, jange sambung, hok tu mati kawe tu lah. Namo, summas sabila yassarah, summas sabila yassarah 11 kali. Pah tu siup di minyok. Minyok nyo buleh. Ore dulu tok se pakai minyok-minyok hok jenih ado kimia-kimia ni. Tanok nyo sendiri. Bau, Allahu Akbar. Penga-penga bau. Namo? Ado ore nok bare klasik. Yo ado caro dio nok masok minyok nyo tok se wi bau, yo ado caro dio. Tok leh kecek, tok leh gapo. Kalu buleh jange kecek. Sungguh ni mujarab. Minyok nyo ni kalu ore kecek bau penga-penga. Tok tahu petuo here sungguh, jange kecek. Jange kecek daripado mulo ambik nyo lagi, masok gapo dio apo, jange kecek. Tengok, supo bumi dengan langit hok ni. Hok ni hok kito tok kecek ni, yo tok bau. Tok bau minyok nyo ni. Ha, caro baso dio, yo ado caro pate dio. Supo masok rebung lah, masok gapo dio, napok? Ubi gadung ko. Napok? Ha, kalu silap make ke, mabuk ubi gadung, lopak ko atah nyelo lah, ko tu. Yo jadi mabuk, jadi napok dekak jauh, dekak jauh. Ore reboh dale loke, ai, napok mace gedung, tok tahu alik ilik jatuh. Ha, mabuk ubi gadung. Dio caro baso dio keno basuh ngan air sunga, gapo dio, mace-mace lah. Baco summas sabila yassarah, suruh dio minum. Ore Arab dio minum daripado mulo lekak peruk. Mulo lekak peruk tu dio minum minyok doh. Sudu sehari, sudu teh minum. Sudu teh sehari. Kito apobilo bule 7 bule buleh doh minum. Minum tiak-tiak hari deh. Minum tiak-tiak hari mudoh beranok. Sekali tere, cuh, tubik. Namo? Akak tok tubuh sajo, uri pun jatuh. Bok selalu. Takdok masalah gapo dio. Namo? Tok jadi jugok buke ambo doh. Tu saloh tu ore lain je baco tu lah. Ha, 7 bule lah kito start 7 bule tu buleh wi minum doh sudu sehari neh. Sudu sehari. Sudu teh sehari minum. Ha, minyok tu. 7 bule. Ore Arab start awal bule lagi minum doh. Jadi licin mudoh molek neh. Summas sabila yassarah 11 kali. Ambo wi ijazah belako tu, amale-amale. Buleh jadi tok bide doh tu. Namo? Ha. Nabi Allah Yunus apobilo masuk dale peruk ike. Masuk dale peruk ike, mako dio berzikirlah, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." 40 hari, 40 male. Lepah pado 40 hari, 40 male, Allah Taala perintoh ke ike nu wak tubik semula Nabi Allah Yunus di darat teh. Mako ike nu tu mari kok bira, mari kok bira pata mako kuek. Kuek Nabi Allah Yunus alaihi salam mako duduk dale peruk ike. Tok keno cahayo matahari. 40 hari, 40 male. Duduk ngan udaro tok betul pulok. Mako Nabi Allah Yunus ni supo anok burung. Dale kitab-kitab kato tubik supo ngan anok burung. Takdok tenago langsung, putih jelepok. Tok pernoh keno cahayo matahari. Matahari ni molek jugok. Lebih-lebih cahayo matahari, cahayo vitamin E panggil. Iaitu mulo-mulo naik matahari setiap hari. Setiap hari mulo-mulo naik matahari. Mulo-mulo nok naik matahari tu, okey. Hok tu molek cahayo dio sehinggo waktu tok sakit matahari di tubuh kito. Kito teh gitu. Ha, kalu mulo saro-saro rang-rang tu apo? Hok tu habih doh. Dio punyo vitamin E dio. Nok suruh awek mudo ko gapo dio. Ha, dio ado awek mudo ni kito nok wi petuo sekali. Tok mari hari ni sajo rugi bena lah. Namo, hok ni ni kalu keno petuo ni meme ore teringat. Tengok muko kito sekali sajo ore ake ingat sapa mati. Namo, ha. Caro dio, keno bangun semaye subuh, keno bangun semaye subuh. Kalu tidur, cannot go. Keno, namo, tok leh gi yo. Keno bangun semaye subuh, lepah pado semaye subuh, napok mace ceroh-ceroh sikit. Matahari mulo nok naik. Hok ni lamo doh ni. Start matahari habih subuh lah. Habih subuh ni. Habih subuh dale berapo? 7.30 lah ni lebih kure lah. 7.30 tu, okey, turung rumoh. Turung daripado rumoh, jange wak dale rumoh. Turung daripado rumoh, cari pokok-pokok hok ado embung. Namo? Ha. Ambik embung, como muko. Niat sebagai penyeri muko. Namo, ha, niat panggil namo. Ilmu ase gare air embung. Buke kato ambo nok itu, tera buat sekali, cik abe tengok lagu mano. Ha, sehari tok make, duk tengok kito. Oh, kenye, oh, kenye. Pakai duk tengok lagu tu yo, namo. Ha. Jadi berseri muko kito. Tok cayo tera buat. Kalu kito buat, di antaro saing rama-rama ore ake duk tengok kito semace. Ha. Sungguh ambo nok royak, tapi kalu hok ado doh jange wak kije lagu tu, nyanyo cik abe dio, tok cakak tebing ngan surat khoba, jange duk tengok ambo. Namo, ha, jadi ko masaloh pulo. Jadi seri tu napok seri muko. Ha, embung lagu tu. Namo, molek untuk tubuh, molek untuk gapo. Kalu buleh ado pokok tu, gi duk gelepa di pokok tu, bia keno di tubuh. Namo, molek ore-ore dulu kalu seteruk, kalu gapo dio, ha, main ngan embung. Cukup-cukup mujarab. Ula kalu keno katok, keno gapo dio, lepah di embung, molek habih tubuh dio ni. Keno katok kalu kito tuhuk gitu, keno embung sajo, molek habih tubuh dio. Yo baiki habih sarah-sarah. Neh, ore-ore dulu, mak kila ko gapo dio, panglimo-panglimo pere dulu, mandi dio, mandi air embung. Tu amale dio. Tubuh jadi tahe ni, tahe ni tubuh. Ni tubuh. Nikoh baru 10 tahun, baru lelek-lelek mace akok lagu tu. Tubuh nok peja, tubuh peja ni lagu mano? Mandi denge air sejuk. Ore dulu mandi sebelum subuh ngan air telago. Khasiat dio tubuh jadi awet mudo ni. Tok keduk muko ni. Umur berapo doh? 70 doh. Oi, mace make jamu ko gapo dio. Terik ni. Kalu mandi sebelum subuh, kito mandi, tok mandi sebelum subuh nu, mandi tengoh hari cace baru mandi. Namo? Kulit keduk ke. Lepah tu jange aja mandi air panah, mandi air sejuk. Baru kulit tahe. Tengok ore tuo dulu, buleh kiro. Lepah tu air embung. Ha, tu caro dio. Ha, nok suruh awet mudo lah. Namo? Ha. Apabilo lagu tu tok keno cahayo matahari, mako duk tapa depe pinggir pata lah. Mako marilah pokok yaqtin ni, pokok labu. Namo? Pokok labu mari tutup Nabi Allah Yunus. Daun dio mari tutup Nabi Allah Yunus. Takut doh tok keno cahayo matahari lamo, dio jadi putih lagu tu, keno takut jadi masaloh. Mako marilah kambing-kambing. Kambing-kambing jale. Mako tengoh Nabi Allah Yunus tidur gitu lalu. Tulah dio, tepat nyusu dio. Mako kambing dio pun seduk minum. Lepah pado tu baru dio segar dan dio kembali kepado kaum dio. Kembali kepado kaum dio. Mako dio pun berdakwah, diterimo semula. Kaum dio pun berime secaro berama-rama, 100,000 ore kaum dio pado zame tu, neh. Mako berjayolah Nabi Allah Yunus alaihissalam. Nabi-nabi ni, tugah dio, dio hanyo jaleke tugah. Ado ore ikut, takdok ore ikut, tidok menunjukke kejayae di dale dakwah dio. Katonyo Nabi Muhammad, ambo pado male Isra dan Mi'raj, ambo tengok nabi-nabi hok pernoh diutuhke oleh Allah Taala. Ado nabi ni umat dio rama. Ado nabi sikit, ado nabi duo ore pengikut. Senyak dio. Ado nabi dio sore-sore, takdok ore ikut. Tapi semuo nabi dapat pahalo 100% belako. Sebab kijoe dio hanyo berdakwah. Beri hidayah tu kijoe Allah. Sebab tu kito dale buat bendo-bendo kebaike, jange pakso ore. Kito nok kato lagu mano, kito hanyo berdakwah, mengajok ore sajo. Dio dapat hidayah tu tigo kijoe Allah. Kijoe kito hanyo mengajok dio jadi kebaik. Tu sajo. Dio jadi tok dengar kato ko gapo dio tu buke menunjukke kejayae dale dakwah kito. Kalu buleh, kalu dio ikut kito, ko molek. Tetapi kalu kito berdakwah sajo, kerano tugah kito hanyo berdakwah. Wa ma alaikum illal balaghul mubin. Tidok ado apo-apo bagi kamu, wahai nabi-nabi, kecuali hanyo menyampaike sahajo. Hidayah di tange Allah. Tapi kalu kito raso hidayah di tange kito, sebab tu kito pakso, kito maroh ko ore kalu tok leh hidayah. Kalu tok dengar kato kito mecok, kito gapo, hidayah tange Tuhe, kito hanyo disuruh ajok sahajo. Nah, ha. Mako Nabi, kade-kade Nabi takdok bawok umak. Ado Nabi rama, ado Nabi. Mako antaro Nabi hok rama pengikut Nabi Allah Musa alaihissalam. Nabi Allah Musa penuh. Mako Nabi Muhammad teraso sikit lah. Allah, ramanyo lah umak dio, Nabi Musa alaihissalam. Nabi Muhammad tanyo, "Umak mano ya Jibril?" Nabi ingat umak dio. Mako Jibril kato, "Nabi Musa, wahai Muhammad." Oh, dio pun teraso sikit. Nabi Muhammad mace teraso sikit. Allah, ramanyo umak dio, umak Nabi Musa. Mako apabilo Nabi Muhammad teraso, Jibril kato, "Ya Muhammad, cu tera lenggok, lenggok atah palo sikit, lenggok tengok gitu." Mako katonyo Nabi Muhammad, dio pun lenggok lah. Apabilo lenggok, dio tengok satu awe gelak gelemak memenuhi masyrik dan maghrib, maknonyo menutup awe. Rama tok rama ore. Mako katonyo Jibril, "Tu umakmu ya Muhammad." Oh, suko semulo Nabi Muhammad. Jadi umak kito ni dale 80, dale 100 sof untuk masuk syurgo, 80 umak Nabi Muhammad sajo. 80 sof umak Nabi Muhammad. 20 sof sajo umak-umak lain. Ha, tu. Sebab tu Nabi suko umak rama. Menikoh rama, wak tubik anok rama, rama. Kerano rama ore Isle, rama ore menyebut asyhadu an la ilaha illallah, Nabi berbanggo. "Inni mukatsirun bikum umama yaumal qiyamah." Aku sangat berbanggo menjadi umak rama pado hari kiamat. Tu di antaro sunnoh berkahwin. Sebab tu nok suruh. Makruh kito kalu takdok sebab-sebab gapo dio tokse nikoh. Malah menikoh, pakai nok duduk ibadat, nok ngatik dale surau, tok jadi apo. Yo keno menikoh jugo. Neh. Ambo nok jadi Rabi'atul Adawiyah. Tok leh, keno lawe Saidina Fatimah jugo, jadi bini ore jugo. Neh, keno. Yunus, Nabi Allah Zakaria, Nabi Allah Yahya. Yahya ni anok Nabi Allah Zakaria. Zakaria, Yahya ini anok dio. Nabi Allah Zakaria ni dio yang jago Siti Maryam. Siti Maryam ni ibu kepado Nabi Allah Isa alaihissalam. Ha, ni cerito dio. Zakaria, Yahya, Isa. Ha, nung tigo ore ni sezame deh. Hok tuo sekali Nabi Allah Zakaria alaihissalam. Nabi Allah Zakaria ini takdok anok. Dan di antaro mukjizat Nabi Allah Zakaria, dio tahu semuo senarai nabi-nabi yang ake dibangkit oleh Nabi. Mako apabilo dale senarai tu takdok namo Yahya, takdok namo Yahya. Yahya bin Zakaria takdok. Mako dio tahu kato dio takdok anok. Apabilo takdok anok lamo tu, dio pun pero Siti Maryam. Siti Maryam ni cerito dio, cerito doh Siti Maryam? Dok lagi eh? Ko tok ingat apo ni. Tok leh wak kiro, raso-raso. Siti Maryam ni. Ha. Siti Maryam ni ado ibu namo dio Hannat. Hannat. Ayoh dio namo Imran. Imran. Imran dengan Hannat ni berkahwin lamo dan tak buleh anok. Takdok anok. Mako apabilo takdok anok, ha, ni antaro petuo ore nok dapat anok. Bernazar. Bernazar, jiko dapat anok, aku ake namoke Muhammad. Ha, ni antaro caro nok mudoh lekat anok, bernazar. Kalu ambo buleh anok, ambo nok wi namo Muhammad. Hok niat gitu. Tapi dio buleh anok keno wi namo Muhammad sungguh lah. Depe tu Muhammad Pistu ko, Muhammad Albak ko, Muhammad Pitu, Muhammad Nyelo ko, ikut, tapi Muhammad tak apo, keno sebut namo Muhammad. Mako apabilo menikoh lamo di antaro Hannat dengan Imran ni tok leh anok, akhir sekali dio menazar. Demo kato kali petuo royak ke dio, dio kato menazar lagu mano? Dio kato, ambo kalu buleh anok, sayo nok wakahke anok sayo ni ke Baitul Maqdis. Pado maso tu Nabi Allah Zakaria buko pondok di Baitul Maqdis. Masjidil Aqsa tu, okey, hok pege pado maso tu Nabi Allah Zakaria. Dio adolah pengikut-pengikut dio, tok guru paling besar, bahke Nabi, Nabi Allah Zakaria alaihissalam. Mako anok Nabi Imran ni, ayoh kepado Nabi, bakpo Nabi Isa pulok ni? Ayoh kepado Siti Maryam ni neh. Ha, tu kato kejut bakpo Nabi Isa ado mok ayoh pulok ke mano. Namo? Ayoh kepado Siti Maryam. Namo Imran. Dio menazar, apabilo menazar ni dio pengikut Nabi Allah Zakaria. Lepah pado menazar tu lekak anok. Lekak anok. Hannat mengandung, Hannat bini dio tu mengandung. Mengandung-mengandung, dio ingak anok jate, dio wokah untuk pondok lah. Tibo-tibo buleh anok perempue. Bu. Hanna, ha, nun, alif, hamzoh, Hanna. Ado kato takdok hamzoh. Ha. Ado minyok selusuh caro nok baco dio. Kalu ore dok mengere, sari doh, letih doh, ambo dok dok gitu. Namo, dok main lagu tu. Caro dio ambik air baco. Hannat waladat Maryam. Maryam waladat Isa. Ukhruj ayyuhal maulud. Ha, sebut lagu tu. Buke mokluk deh. Mokluk ni wak make nasi tu. Hannat waladat Maryam. Hannat beranok ke Maryam. Maryam waladat Isa. Maryam beranok ke Isa. Ukhruj ayyuhal maulud. Tubik wahai budok. Ha, sebut gitu. Baco di air ataupun baco di minyok, wi dio minum sikik, como di gotu dio. Biar mudoh keluar. Mace-mace ore dulu, kade-kade dio ambik rambuk, rambuk hok tino sakni, retuh sorak. Jange serabuk kito tengoh sakiknyo retuh rambuk doh pulo. Nah, ambik sorak rambuk, lesek kicak. Lesek kicak. Ha, pah tu dio dok gini. Ha, dok, ha, tok. Rambuk tu tok. Biar dio jilak. Ha, bilo jilak jadi nok mutoh neh. Jadi gitu. Ha, dio cepak. Cuh, cabuk. Oh, mudoh. Supo kito beranok doh. Tekniknyo. Katonyo mokcik tu buah sajo. Ambo beranok takdok bahaso ore jate ni tok reti kato. Sedak napok berok tubik. Ingak mudoh. Kalu lagu tu ramai ore beranok biaso, takdok caesar, takdok beloh lah, namo. Hok tu caro ore mace-mace deh. Ha. Boh rambuk lah. Ha, como kicak gitu biar jilak. Ha, jadi mace nok mutoh. Ha, gitu. Tok tahulah. Hok ni ilmu tok bide sajo, tok bide tu lipak kito ko tok tahulah. Namo? Nok kato jolo ko percayo tok bide dio. Namo? Hannat waladat Maryam, Maryam waladat Isa. Ukhruj ayyuhal maulud. Namo? Neh, baco. Ha. Gapo doh? Hannat waladat Maryam. Maryam waladat Isa. Ukhruj ayyuhal maulud. Namo? Waktu ijazah belako, ambo terimo ngan tok guru, buke ambik ambo baco dale buku ni. Semuo ambo terimo belako. Ha. Buleh jadi bide lagu tu. Pah tu kalu nok beranok, jange aja menane tumbuhe. Menane pokok, menane lado, menane gapo, sebab menane ni jadi kejak. Kejak anok tu jadi tu. Dan kalu nok beranok, mi sunak, sunak pulok. Molek tengok bendo-bendo come. Tane bungo ruh. Jange tane, beli hok tane doh. Jange kito menane, menane jadi lekak. Jadi lekak. Tok tahu yo tebeak ni, ore tino ni yo goni dio, setting minda dio. Apobilo dio tengok bendo tu jadi setting, jadi perasae. Yo goni dio buke kait ngan perasae ke. Oh, kalu dio perasae gitu, mako tengok bendo come, mace tengok bungo ruh ko, tengok bungo-bungo come ko, ha, budok jadi berjuruh. Kalu buleh make bungo ruh tu, kekoh, kerok, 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 make bungo ruh. Ambik daun dio sorak, ambik daun dio, bungo ruh ke buke racun. Bungo ruh, bungo ruh lah. Bungo koneseng ko gapo dio, bungo ruh tu lah. Ambik make, ambik make. Gapo doh? Oh, sekelopok, sekelopok dio make, make. Namo? Buleh tahe beli bungo ruh. Aku raso ambo beli 10 kutung bungo hari tu. Bakpo abih, demo make. Siak sicoh samba pulok. Jange, make sajo-sajo. Namo? Budok tu jadi come. Tengok gamba budok-budok come. Tengok budok Pakistan ko, tengok budok Amerika ko, tengok budok gapo dio neh. Jange tengok budok Afrika. Allah nyanyo. Nanyo tubik namo, tok mengaku mok dio. Heh, gi duk jauh, malu kok ore. Namo, ha, nyambak anok dio. Mepeh anok dio. Tok napok apo, napok mato sajo. Klik, klik, klik. Namo, kalu mapuh api rumoh dio, kawe tu ile pah cigoh. Tok tahu duk mano, kaba duk depe, kito duk depe mek ni. Mek mano tok napok namo, hanyo wak gurau mek dio, mek seru hati anok dio. Jange duk tengok cerito Afrika, jange duk tengok cerito SpongeBob lah, tengok gapo dio cerito palo sajo tubik anok lagu tu. Buke cerito ni rekod, meme lagu tu. Lebih-lebih lagi ketiko bersipak, ore panggil, ore tuo panggil ketiko bersipak. Dio air mani apobilo masuk dale rahim ibu, dio ake mas ni, gerok. Nok cari tubuh mok ni ke? Cari perangai yang seduk tu. Apabilo bule ketigo ko bule keduo, dio jadi telago daroh. Ore tuo panggil telago daroh. Air mani sakni dio tuka jadi daroh sajo, telago daroh. Maso telago daroh, jange ibu kaki tu sepak ko main bola sepak pulok tu. Main bola sepak tengoh dok namo, sepak bendo rumoh Allah jago molek. Ni ibu kaki ni ado rak sambung dengan rahim. Sepak Allah tubik daroh gak. Maso telago daroh tu telago daroh sajo. Sepak turun waktu tak ado anu, tak lekak anu. Lepah pado telago daroh dio jadi peruk bawa. Ore tuo panggil peruk bawa. Dio jadi putih mace peruk ike bawa. Biaso sie ike bawa. Tok penoh, tak payoh baik-baik nok kecek lalu. Tok penoh sie ike ruponyo. Namo, tue kan nampok rajin doh, baguh doh, solehah doh. Tok penoh sie ike pulok. Ike bawa, kito cekoh peruk dio tu, dio mace putih-putih gitu. Hok tu, bule kepak, bule kepak lebih kure. Bule kelimo dio kepa jadi daging lah, jadi daging. Jadi daging, dio panggil besipak. Ore tuo panggil besipak. Dale 6 bule besipak. Maso besipak ni kito jange tengok bendo-bendo hok pelik. Tengok woh nyo, tengok. Ado kak rumoh tu dio beli, dio kijo bank, Bank Pertanie. Jame dulu Bank Pertanie, hadioh dio celeng woh nyo kote. Celeng woh nyo ke jame dulu ke, maso tengok ni, celeng woh nyo tu kiro parah lagu tu. Wak kelik tu gak dio, mugo kijo bank, tok rumoh. Dok tengok semace celeng tu, kali dio minak nok wi hadioh ko guano. Tubik anok supo celeng tu. Palo betul-betul kerak gini. Supo celeng. Ado kak rumoh tu dio ngandung, dio jahit anok patung. Nok ni, tapi dio tok bubuh kabu lagi lah. Nampok nati beranok, dio nok bubuh kabu. Anok dio tubik supo anok patung hok dio jahit. Ha. Ore tuo pese bena, taim besipak, jange tengok bendo pelik-pelik. Tengok cerito kartun, tebelaluk tengok cerito kartun. Tuo doh dok tengok belaluk ni, main game ni. Game ni. Tengok geng ula lah, geng gajoh, geng bewok lah. Tubik anok supo bewok tu bisa. Ha, jange wak kijo lah. Maso besipak ni dio tarik semuo sipak. Sebab tu kalu kito terkejut di bare-bare, ore tuo lah pese deh. Tepuk. Tengok etek ni. Tepuk peruk ni, oyak kato ni, tengok etek ni. Kalu kito terkejut di bendo tu, gitu. Besipak. Lepah pado besipak, bule 6 gitu, bule 7 pecoh dio panggil. Pecoh ni, ha, mulo jari pecoh. Pecoh lah, napok doh telingo, napok betuk doh. Apabilo bule 9. Sipak, pecoh. Oh, dale 9 bule kerah palo dio panggil. Ore tuo panggil kerah palo. Lahir 9 bule, idup. Naik 10 bule pulok, lembek semulo palo. Ore tuo panggil lembek semulo palo. Palo lembek, lahir pado maso tu tok idup. Payoh nok idup, kalu tidok masuklah dale akuarium dio. Namo budok tu masuk dale akuarium. Namo, ha, masuk dale eskobator dio, gapo dio tok tahu namo tu, bubuh dale tu. Oh, incubator ko gapo dio tok tahulah. Ha, lepah pado 10, oh, waktu tak ado masalah. Ore dulu 10, 11, 12 bule. Oh, tak apo. Sebab budok ni kalu duduk lamo dale peruk, dio lamo berzikir duduk dale peruk. Mako tubuh dio jadi tehe. Amale-amale wirid gapo dio pun tok ake panah. Tapi kalu ore mudo dale kandunge, oh, kalu nok belajar ilmu panah-panah tok leh, sebab dio zikir tu kure. Ha, ore tuo panda tengok. Tu ilmu bide. Ore dulu tubik telo lagu ni. Dio gi tepi sunga, ambik tapi tu, bubuh, dio golek. Tubik budok. Messi lo ni, Messi lo ni, Messi lo ni. Tubik lagu tu pening palo deh, nok wak lagu mano kijo dulu. Namo? Kalu belik ula pulok, dio panggil tali pusak. Namo? Dio ambik baco, pop, dio kato, mota. Oh, tubik budok. Tok bide jame dulu. Neh, lo ni tok leh beranok ngan tok bide. Jadi penyakit, jadi gapo. Messi, sungguh tok leh. Namo, kalu tidok sayo tok wi surak beranok. Namo, bahayo beranok ngan bide. Kito pun tanyo, ha, Messi, demo beranok ngan sapo? Oh, ambo pun, mok ambo bide jugo. Lepah tu demo buleh hidup sega menega. Bagi mano kato tok leh beranok ngan bide, penyakit gapo dio? Ado ilmu ni iktiraf gak ilmu ore tuo. Ado satu ilmu bide ni panggil ilmu bide semile. Ilmu bide semile. Dale satu maso ado sore sajo bide semile ni. Dio panggil ilmu ore bunie. Ilmu bunie ni ado tigo jenih. Ilmu persilate, perubate, ilmu agamo. Dio ake ambik sore wanito jadi yo turun ilmu bide semile, dio panggil. Bide semile ni buleh kato dale satu maso dio sore. Ado sore tu dio naik mutu ngan dio gendong mek dio. Oh, naik mutu lah. Buke naik kapa terbe lagu ni, naik mutu. Oh, kaba-kaba yo paling ile mek dio. Duduk lamo, mari semulo mek dio. Biso bide. Dio panggil ilmu bide semile. Ilmu hok pelik-pelik, ore sekak goni, ko sekak gapo dio, ko gapo dio. Ha, ore jame dulu biso sungguh neh. Ore dulu mano ado beloh. Biso tok biso ilmu bide. Dio buak jugo. Ore la ni, sikik letih ambo, beloh lah. Nampak? Beloh pulok sikik sini, sikik sini. Tigo kali, empak kali tok leh, tok leh beranok doh lah. Nampak? Beloh ni jame dulu ore pelik, ore nyakik te ore panggil. Beranok kalu beloh ni ore nyakik. La ni Caesar sajo. Beloh sajo. Beranok beloh, beranok beloh. Yo meme standard ke edoh, ore jatino ni beranok standard. Mano ado beranok beloh. Neh. Mok ambo 14 ore, beranok biaso. Nampak? Kade-kade time subuh. Mok kato, "Sakik peruk doh jak, gi panggil ore depe rumoh." Napok standard lah dio. Nampak? Ayoh dok mai subuh. Ni, ni, ni. Nampak? Biaso, duk atah sejadoh. Peruk gi, panggil ore depe, wak mari air panah, kain, gapo apo semuo. Tunggu sebeta, tunggu luar bilik. Oh, nok buleh adik tu, mugo rama ke adik-beradik, standard ke dio. Tunggu, tak ado tunggu sepita. Tunggu rumoh. Nampak kaba bunyi, wah, oh, buleh adik. Jate ko dok mok, tino, tino. Oh, mari ayoh pun be. Allahu Akbar. Ore dulu beranok, duduk congok doh. Duduk congok. Bekali dio beso telajok doh bekali mok ambo. Nampak? Standard gitu. Kok. Kakah beranok, mok ayoh ambo kato, mok kato, "Oh, gi carilah supe kedere ko gapo dio." Mok ayoh ambo ingak belako doh. Mugo dio 14 ore tu gak ingak belako, gi cari Cino cabe tu gak berok, berok, berok. Tuku sendiri, tak ado masaloh. Meksi pun marilah tando-tando, wak lolok tando jame dulu ke, tando-tando ikuk dio lah, nok tulih gamba kartun ko ikuk dio lah, demo nok kato gapo dio. Oh, meksi, meksi, marilah meksi, mari ziaroh tak apo. La ni, beloh. Nampak? Kade-kade pete hari lagi suruh beloh doh. Nampak? Oh. Belajarlah tere. Nampak? Keno ajar caro tere dio. Nah. Oh, sedak kato demo tok beranok. Cerito demo beranok sekali. Sakik beranok ni ulamo kato, kalu diberi kepado lelaki, mati lelaki tu. Kalu diberi kepado lelaki, mati lelaki tu. Sakik dio tu. Ore perempue ni dio buleh tanggung bendo lagu tu, buleh. Yo napok ore tino ni lembuk, tapi dio ado bab kelebihe dio. Nampak? Ha, mace menanok, caro ke rumoh. Ore jate tok leh wak caro rumoh. Tengok, ha. Tinggal-tinggal dio sehari. Nyo kobai habih rumoh mengamok baso kakah ni. Baju gere aku, habih nyo soyok baju gere. Nasik nyo pekong, tok leh nok masok. Ha, kalu ore tino buleh, yo masok, yo lipak baju. Ha, dio meme tugah dio molek doh. Nah. Ore jate, budok jerik tengoh male pukul 1. Wah, wah. Tolok pitu, tok sibi dengar. Pak, tutup nampak. Kalu mok, wah, wah, bangun cace, gi ambik susu, letok pulok. Ore jate tok wak kijo lagu tu. Sesuai doh, ore jate kijo nu. Gali cok, bowok keh, oh, bare hok luar tu tak apo. Ore tino bare dale rumoh. Panda doh Tuhe bagi, neh. Oh. La ni ado alak. Alak tok tahulah, Amerika punyo pukule. Alak tu dio mesin tu yo mace yo paka di peruk ore laki nok suruh raso sakik. Bergelopa. Sakik ni sakik beranok. Tahu yo wak alak gimano, yo mace paka tali pingge gitu, yo wak, oh, bergelopa kawe tu raso sakik beranok. Yo nok suruh raso sakik beranok. Ha. Pelik sungguh. Alak pelik-pelik. Mano? Hannat waladat Maryam. Namo Hannat ini ibu kepado Siti Maryam. Bulehlah Siti Maryam. Apabilo buleh Siti Maryam, gi jupo denge tok guru dio. Imran ni gi jupo denge tok guru dio, Nabi Allah Zakaria alaihissalam. Katonyo Imran, ayoh kepado Siti Maryam, dio kato, "Sayo dulu maso tak ado anok, sayo bernazar. Kalu buleh anok, sayo nok wakah ke Baitul Maqdis, wakah ke Masjidil Aqsa." Katonyo Nabi Allah Zakaria, "Pah tu, demo keno berilah anok demo. Tetapi anok tino," kato. "Lagu mano, eh?" "Ai, tino ko jate doh demo wakah. Oh, keno letok sini." Mako tak apo, ambo caro. Mako Imran pun letoklah wakah ke Baitul Maqdis. Baitul Maqdis jame dulu ni, sebeloh depe ni dio ado bilik-bilik suluk. Bilik-bilik ore suluk neh. Ore-ore berama, dio ado bilik suluk depe kiblat. Ado satu bilik hanyo Nabi Allah Zakaria sajo buleh masuk. Mako bilik itu Nabi Allah Zakaria letok Siti Maryam. Siti Maryam ni daripado kecik duduk dale surau di bawoh tarbiah tok guru dio Nabi Allah Zakaria alaihissalam. Ketiko usio dio 8 tahun, dale kitab kato 8 tahun. Mako satu hari Nabi Allah Zakaria masuk dale bilik Siti Maryam. Masuklah, masuk nok wi make ne. Nok masuk wi make ne, tibo-tibo dio tengok ado buoh-buohe. Tepak Siti Maryam. Tepak Siti Maryam tu ado buoh-buohe. Hok peliknyo, buoh-buohe musim sejuk, ado buoh-buohe musim panah. Time musim panah, buoh-buohe musim sejuk. Kalu buoh-buohe musim sejuk, ado buoh musim sejuk, mungkin yo gi beli keda. Hok ni buoh-buohe meme takdok musim tu, ado. Mako Nabi Allah Zakaria pelik. Budok tu baru umur 8 tahun. Ni keramak. Siti Maryam ni waliullah. Ulamo kato kalu dio lelaki, jadi nabi dio. Agak dio perempue tok leh jadi nabi, mako dio ni jadi waliullah. Ibu kepado si Nabi Allah Isa alaihissalam. Umur 8 tahun berlaku keramak doh dio. Masuk Nabi Allah Zakaria alaihissalam. Nabi Allah Zakaria kato, "Eh, Maryam, mari mano buoh ni?" Dio kato, "Mari Tuhe lah, ayoh." Bahaso ayoh lah, mugo ayoh akak dio. Ayoh kato, "Ni Tuhe lah beri kepado sayo." Oh, Nabi Allah Zakaria jadi naik ime. Jadi tengok bendo lagu tu, Siti Maryam umur 8 tahun, Tuhe wi keramak lagu ni doh. Mako si Nabi Allah Zakaria ni takdok anok jugok. Mako apobilo berlaku tengok keramak Siti Maryam, mako dio pun berdoa. Doa dekak mihrab dio. Hunalika da'a Zakariyal mihrab. Rabbahu deh. Hunalika da'a Zakariya, mana? Hunalika da'a Zakariya rabbahu. Nah. Ketika hunalika, di sanolah, yakni ketika berlaku karamah dan tempat berlaku keramat. Mako sunat kito tepak-tepak, kalu kito gi ziaroh tepak-tepak ore alim ko, tepak-tepak berlaku keramat, sunat kito berdoa situ. Dalil dio Nabi Allah Zakaria berdoa ketiko tengok keramat Siti Maryam. Dan di tepak berlaku keramat tu, dio akak doa lalu, "Ya Allah, ya Tuheku, ambo nok anok." Nabi Allah Zakaria berdoa nok buleh anok jugok. Mako bulehlah namo dio Yahya. Manismuhu Yahya. Namo? Ha, namo dio Yahya. Buleh anok jugok namo Yahya. Apobilo usio 8 tahun, lepah pado tu Nabi Allah Zakaria semakin percayo kepado Siti Maryam. Allah, budok berjuruh. Tibo-tibo satu hari Siti Maryam duk tengoh duk bersuluk, duk baco wirid, duduk berdoa di dale bilik dio, mari seore lelaki. Dio tahu dale bilik dio tok leh masuk kecuali Nabi Allah Zakaria sajo. Tibo-tibo mari seore lelaki, come. Lari Siti Maryam, duk dale bilik tu, hungga kok ni, hungga kok ni. Jange masuk dekak, jange masuk dekak. Dio umur belase baru. Umur dale 12 gitu. Maso umur 8 tahun, berlaku keramat doh. Umur 12, buke umur tuo sangat lah, umur dale 12 gitulah namo. Maknonyo umur dale belase. Mari seore lelaki masuk dale bilik dio. Oh, kato, "Aku berlindung dengan Allah daripado kamu, wahai lelaki." Dio kato, "Wahai Maryam, aku ni utuse daripado Allah, Jibril mari." Oh, sapo dio utuse Allah? Namo? "Aku mari ni nok beri berito kepado kamu yang kamu ake beranok, melahirke seore lelaki namo dio Isa ibnu Maryam." Nah, anok dio. "Hai, mace mano aku nok beranok? Aku tok pernoh tengok lelaki kecuali ayoh akak aku sore, Nabi Allah Zakaria alaihissalam. Lelaki aku tok pernoh tengok. Dan aku buke jenih perempue jale gi cari jate doh," kato. Katonyo Jibril kato, "Wahai Maryam, tok soh duk bimbe. Nabi Ade takdok mok, takdok ayoh. Siti Hawa ado ayoh sajo, mok takdok. Mako mu ake melahirke seore lelaki tanpo ayoh." Jibril pun siuk di peruk dio. Terik tibo-tibo selalu. Ah, sudoh. Ah, sakit. Ingak tele puyuk. Tele puyuk pulok. Namo? Ingak make nasi banyok. Buke make nasi banyok, kamu dio pulok. Terik peruk. Ah, sudoh. Budok umur belase awal. Buke kato 18 ko 19. Ah, sudoh. Tibo-tibo Siti, oh, siuk tu. Ah, sudoh. Siti Maryam tok tahu nok kato lagu mano. Mako Jibril pergi. Nabi Allah Zakaria masuk dale bilik, tok perase lagi, dio tutup lah peruk dio ni. Tutup peruk. Akhir sekali apobilo cukup maso dio, Siti Maryam kato, "Sudoh, nok jawab lagu mano, cakak ambo nok kato gitu, ore percayo ko dok?" Akhir sekali dibukok pitu, dio lari. Lari tu Ado sore lelaki, kalu kito gak duduk di Masjid Aqsa jugolah, antaro pelajar-pelajar rama-rama. Dio perase Siti Maryam ni. Ha, perase Siti Maryam perut besa. Tok tahulah Siti Maryam tubik ko guano, perase tubuh Siti Maryam ni. Kawe tu lari, apabilo lari, mako Yusuf ni oyak cerito kepado ore, gege gepa kato Siti Maryam ni beranok mengandung. Mako ore kapung dio maroh kepado Siti Maryam. Mok ayoh dio tok seko kato Maryam, Allah. Mok ayoh dio Imre denge Hanak ni takdok berjuruh, kalu kito pakai purdoh telekung labuh lah, tok leba jugok. Tibo-tibo anok tino duduk dale surau, wak kijo nga jate mano tok tahu. Beranok lari, maroh ore-ore kapung. Dio kato Maryam ni tok pade mu kato. Mok ayoh mu ore berjuruh, mu wak kijo lagu ni. Lari tu gak dio tok tahu, budok tok tahu nok oyak ko sapo dio. Oyak ko ore kapung pun raso tok cayo doh bok dio. Mako lari dio, lari, lari, lari sapa letih. Letih doh ujung kapung doh. Takdok ore doh, lari. Nyandalah dio di satu pohong tama, pohong tama mapuh doh. Pohong tama hok mapuh doh. Mako dio pun berdoa lah, tu cerito sedih dio. Sedih tu gak dio, dio kato ambo budo tok tahu gapo dio. Gapo dio Tuhe nok wi kak ambo, ambo pun tok tahu, ujie ni besa sungguh. Beranok. Mako apabilo lagu tu nyanda di pohong tama, mako katonyo Allah Taala, "Wahai Maryam." Apabilo dio nyanda tu, mako Tuhe wak tu keramak dio. Pohong tama mapuh tu idup, naik tibo-tibo buoh. Mako katonyo Allah Taala, "Wahai Siti Maryam, kocok pohong tama tu." Ore mengandung suruh kocok pohong tama. Cutera kito, ore jate kocok pohong nyo. Kocok dok biar jatuh pohong nyo. Pege nyo. Kocok palo-palo tok jatuh lagi. Tapi Tuhe nok royak, Siti Maryam suruh gerok sikit. Kocok pohong tama, ake تساقط عليه رطبا جنيا, ake jatuh buoh-buoh rutab, buoh-buoh tama yang manih-manih. Mako Siti Maryam pun make buoh tama tu. Takdok ore caro, meksi-meksi pun tok mari. Mako duduk beranok sore dio, make buoh tama. Pah tu Allah Taala buak satu air mengalir kok bira buoh tama tu, buleh minum air dio. Beranok sore. Doh ore dok beci belako. Sapo dio nok caro? Mako ulamo ambik dale ayat Quran ni masalah ore mengandung sunat aktif. Dalil dio, Allah Taala suruh kocok pohong tama. Ni keno aktif neh. Ore jame dulu gerak, nyapu, biar aktif. Biar poho tu duduk gini semace, kekeng gini. Duduk cokoh, duk basuh baju ore jame dulu. Sebab tu beranok sekali wak gini ya. Pop, cabut, gagoh tok gagoh. Ore la ni, neh, belajar ilmu ke main. Tok gerok. Oh, nyanyo. Nyanyo ke kito. Biar aktif. Bangun cace lo ni ke ado seneme dio, seneme atah bola. Goh kaki ke. Nok suruh mudoh beranok. Sebab ore lo ni ke yo malah jenis style duduk tu banyok. Apabilo statik lagu tu, kerah lagu tu, payoh nok beranok. Mako ayat Quran tu kato, sunat gerok. Okey. Pertamo ore nok mengandung ni, ore mengandung nok beranok ni, sunat aktif. Keduo, sunat make bendo-bendo manih. Buoh rutab turun, make bendo-bendo manih. Ha, biar mudoh beranok. Tenago, ke bendo-bendo manih ni tenago. Mako beranoklah Siti Maryam. Takdok ore pecaro. Nga sok-sok, nga tali pusat ke apo, kerak sendiri ko lagu mano. Nga meroh-meroh daroh pakai kesak lagu tu ya. Bowok Nabi Allah Isa alaihissalam. Mako Allah Taala wahyu kepado Siti Maryam. "Hei Maryam, kelik semula kapung mu." Dio malu doh. Allah, nok malu. Bowok budok ni, bowok budok. Ha, gi. Pah tu lagu mano kalu ore tanyo lagu mano ni? Mu tok soh kecek. Wahai Maryam, mu tok soh kecek, mu tok soh jawab. Kalu mu jawab pun ore tok kecayo. Mu oyak kalu ore tanyo gapo-gapo, mu tunjuk kepado anok dio. Meroh-meroh lagi. Nabi Isa baru lahir betul-betul. Ha, tunjuk dio. Kecek nga budok ni. Kalu ambo kecek pun demo tok dengar jugo. Ambo kecek ore jujur ni keno make ore semace. Namo? Tapi lo ni tok leh dio terimo neh. Namo ke kapung kito ado ore beranok kato ambo ni Siti Maryam jugo ni ambo. Tok soh dok tipu lah, tok soh dok biwa lah. Namo? Keno cari pok dio, katok jugo pok dio. Tok soh dok koya kato kito ni Siti Maryam, tok soh dok bua kato. Lo ni takdok dok gitu. Satu kih sajo Tuhe nok tunjuk kuaso dio, ore buleh beranok tanpo benih lelaki. Sebab Tuhe buleh buat tanpo benih ibu tu, benih pok buleh. Anok buluh betul Tuhe buleh buat, daripado buluh buleh buat. Namo? Tapi cerito anok buluh betul tu mengaruk deh. Namo? Anok buluh betul. Beloh buluh tubik-tubik anok tu mengaruk tu. Namo? Mace-mace anok buluh betul lah. Apabilo lagu tu, Siti Maryam pun gi lah. Gapo-gapo tunjuk kepado anok mu. Gi. Gi dio tu ore kapung dio mua nok maroh. Gi di Masjid Aqsa, depe ayoh akak dio Nabi Allah Zakaria. Depe mok ayoh dio, Hana, Imre, Keluargo dio, mok sedaro dio, habih saing-saing dio, gi dio. Bawok anok. Ore lain keta doh. Oi, Maria berani deh mu mari. Mu tok malu kato wak kijo lagu ni. Cu tengok ni. Tok guru mu ni, ayoh akak mu Nabi Zakaria. Mu duduk dale masjid. Tengok mok pok ayoh mu ni. Ore berjuruh tu gak malu mok ayoh dio. Senyap tok kato gapo dio. Raso kecewo ambo mu ngan Maria. Oh, kecewo ayoh kato ngan mu Maria. Apobilo lagu tu Siti Maria tok leh nok kato lagu mano. Doh ore ujuh dio belako. Kecek Maria, ambo dok dengar mu kecek gapo dio. Sapo dio ni? Angkaro sapo dio ni? Siti Maria senyap. Baso budok ni, wak tok jawab pulok, wak kerah keruk gitu pulok. Nampak? Siti Maria kato, tunjuk kepado anok dio. Katonyo, ore kampung kato, "Eh, Maria, mu ni bakpo nok suruh aku kecek ngan budok? Munasaboh, budok baru lahe kato nok suruh ambo kecek. Ambo dengar daripado mulut mu," kato. Pok mu ore soleh, mok mu buke ore tok juruh, ore juruh, ore molek kato. Mu bakpo jadi lagu ni kato. Siti Maria senyap. Dio petunjuk kan. Ore kampung pakat gi jengok, tengok anok dio lah, anok ore lain. Apobilo lagu tu Nabi Allah Isa kecek. Nabi Isa ni dilantik jadi nabi ketiko buaye lagi. Yo nabi ni ado dilantik umur 40, mace nabi kito umur 40 baru jadi nabi. Ado umur sekie-sekie baru jadi nabi. Antaro nabi yang terawal dilantik jadi nabi adolah Nabi Allah Isa alaihissalam. Dale buaye lagi. Nabi Isa pun kecek lalu, "Inni Abdullah. Oh, aku ini adalah hamba Allah. Aku diwasiatke untuk sembahye, buat baik kepado ibuku, gini, gini, gini." Tengango habih ore. Si Nabi Allah Isa kecek. Start daripado tu, ore kampung dio kato beci-beci ke dio kato, "Eh, anok Tuhe." Ha, ni start cerito anok Tuhe ni. Oh, Maryam nikoh denge Tuhe. Buleh anok ruponyo. Ni anok buke sebare nge anok ni, anok Tuhe pulok. Sakni dio beci kato anok zina, anok gapo dio, anok goni mace-mace. Apobilo lagu tu jadi anok Tuhe pulok. Pah tu, Maria tu isteri Tuhe pulok. Perase ko dok jame dulu kalu kito beli je, tahu je, je. Je ting-tong ko ado kito tarik tu, gegek deh. Ado je jenih. Je tali tu lah. Ataupun je jame dulu, je gomaha, dio ado tulih FSM. Lambe tigo bulak gitu. Father, Mother, Son. Tengok ore jame dulu buke mari jua bare, bowok Kristian dio. Kade-kade tulih Trinity. Perase dok je, di tengoh-tengoh tu kat gini atah tu, atah dio tu ado. Kalu je-je lamo lah, lo ni takdok doh raso. Je-je masjid, je-je jame dulu tu ado. Dio tulih tigo bendo. Tuhe Pok, pok kito buke main, tok perase. Kade-kade gambar burung lagu tu. Burung, pah tu dio ado tigo Tuhe. Ha, tu Tuhe. Tuhe Pok, Tuhe Mok, Maria, anok Jesus. Yang dipanggil Nabi Allah Isa alaihissalam. Nampak? Start daripado tu, oh, mulalah soko habih, mok dio pun soko lah, kato dio buke wak kijo jahat lah. Tapi ado pulok segolonge daripado kaum dio kato kawe ni menikoh denge Tuhe. Mako sapa kelo ni kato Nabi Isa itu anok Tuhe. Nampak? Lagu tu lah cerito dio. Akhir sekalinyo larilah Nabi Allah Isa ni. Dio duduk nge ibu dio, dio takdok rumoh. Ni antaro nabi paling zuhud, Nabi Allah Isa. Dio ado pengikut dio dipanggil Hawariyun. Pengikut dio dale 20 ore, Hawariyun. Oh, ikut dio. Dio ni takdok rumoh, tidur terus, tidur dale guo, tidur lagu ni. Ha, tu cerito dio denge mok dio, Nabi Allah, Siti Maria. Dan Nabi kito Muhammad, wallahu a'lam. Panje cerito Nabi Muhammad. Takut pendek sekali, tahu mangko banyok doh cerito. Ha, ado soale ko? Ha. Maryam waladat Isa. Hanna Hamzah. Oh, bereh. Bereh, bereh, bereh. Adokoh pencen bule ni hari ni? Masalah zakat pendapate. Dio kato keno zakat ko dok zakat pendapate. Ingat, zakat pendapate tidok ado di dale mazhab kito Syafi'i. Kerano syarat kito, syarat dale mazhab Syafi'i, harto tu nok keno zakat, dio kito keno sipe dale maso setahun. Tapi gaji kito, pendapate kito, tokde sapa sebule, tengoh bule tu habih doh. Pah lagu mano nok sipe? Mako zakat pendapate takdok dale mazhab kito. Cumo pusat zakat ambik pendapat dale mazhab lain. Mazhab Maliki. Dio kato kalu pitih tu dikupu-kupu, cukup haul dio, misalnyo kalu sapa setahun, kito kupu gaji tak bule pertamo, bule keduo, capu-capu sapa bule 12, cukup 15,000, mako hok tu keno baya zakat. Dio ake potong zakat pendapate. Nok baya, kalu tok si baya, takut demo gapo dio. Moleknyo, kalu tok si baya pun tak apo, nok baya pun tak apo. Zakat pendapate ni deh. Tapi kalu ore mari pakso gapo kito nok kato guano? Mace income tax lo ni lah. Neh. Dio kato ado ore ama doa إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. Dio kato dio baco tujuh kali ayat ni untuk menunduk. Buleh baco, takdok masalah apo, buleh pahalo. Untuk menunduk ayat ni neh. Takdok masalah, ni ayat Quran. Niat baco Quran dapat satu huruf, 10 pahalo kebajike. Tapi kalu ketiko kotor tok leh baco lah, sebab ni ayat Quran. Lain lah kalu kito niat doa. Kito niat doa ni إنه من سليمان, mako buleh baco ketiko mari kotor. Dio kato ambo ni ngaja ore, tibo-tibo anok murid ni biasolah, mace-mace anok murid ni deh. Nyo kerah lah, gapo dio lah, gapo dio, nyo kato kito. Jadi caro terbaiknyo kito sebagai seore guru, buke anok murid sajo perlu bersoba banyok, guru jugo perlu banyok soba. Mace mano kito nok aja anok-anok murid kito ataupun anok kito bersoba, kito bekeng. Soba gak. Tok reti ko? Kito maroh, nok suruh dio soba. Yo kito keno tunjuk soba ni. Baru budok tu cepak terikut. Ni kito maroh, tok guru tok soba, nok suruh anok-anok murid soba. Mok ayoh tok soba, nok suruh anok-anok soba. Dok mengepek semace. Kecek denge lemoh lembuk, dio kato, "Allah, mok ambo soba sungguh." Iyo jadi terikut soba. Ni kito nok pakso ore. Yo, peranga ni buke di perkatae. Peranga ni di warise dio tengok. Kalu mok ayoh jenih kecek slow, anok-anok tok payoh aja kecek slow, yo kecek slow. Tapi kalu anok mok ayoh kecek supo rimba lapa, huha, huha, anok-anok kecek slow gak. Dio kecek huha, huha. Lagu mano nok aja? Jadi budok tu yo lebih suko ikut perbuate mok ayoh dio. Kato-kato ni buleh teh nok kecek. Mok ayoh suruh semaye, dio tok semaye be. Nasaboh pelik suruh. Jadi banyok ke tunjuk perbuate. Soba denge anok murid, soba denge anok-anok. Neh, doa banyok kepado dio. Tok palo, tok. Taing dio tido tu, kito gi taing tepak dio tido. Baco, "لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا." Kito pun siuk taing dio sejuk napah deh. Kito tengok. Taing rembuh, jange sejuk. Yo, okey, taing kito siuk, dio rembuh pulo tok masuk lah. Taing dio start nok sejuk napah tu kito siuk. Bia masuk tu. Diumbu-umbu dio niat supayo dio jadi lemoh lembuk. Jange lembuk, lembuk jadi sudoh. Namo? Sudoh jadi sotong gak, takdok apo lah. Namo? Jadi niat denga kato lagu tu neh. Ado nok caro lemoh lembuk lagi. Kalu anok ni jenih bering, kito ambik air semaye. Ambik air semaye ni ibu dio sajo buleh buat neh. Ibu dio ambik air semaye, semaye Zuhur. Ingat, semaye Zuhur. Ambik air semaye, semaye Zuhur, air basuhe muko dan tange kane. Air basuhe muko dan tange kane. Mulo-mulo basuh tu, jange ambik lagi. Air hok keduo basuh tu kito tadoh. Bubuh dale bekah lah, namo. Air basuh tange kane, pertamo jange basuh ambik. Air hok keduo, tadoh. Tadoh wi minum kepado anok hok jenih bering, tok denga kato. Namo, jadi lembuk. Namo. Maye Zohor deh, jange tuka Asa lah, Subuh lah. Namo, Zohor. Namo, yo ado caro dio. Namo. Oh, kito wi ijazah belako ni. Namo, buleh berama. Jange wi ko tok laki kito. Namok? Jadi bodoh leto. Namok? Namo keto tukar kuah ngan halio. Bak apo lah jadi gitu, namok? Ha, ni nok suruh dengar kato deh. Hok jenih aktif, jenih anok jenih bering, jenih lawe semacam, ha, wi minum lagu tu. Neh. Ya ado caro hok berak-berak kito tok si bui lah. Namok? Ha, namo kenyo wi minum kito pulok gak. Kito pulok jadi leto. Namok? Ha. Namok? Ha. Lau anzalna sekali jah. Sekali jah deh. Sekali sajo baco. Lepah tu siuk tu time tu deh. Time dio seduk. Time tido deh. Jange tengoh dok make nasi. Bak apo mek tengoh kito dok make nasi, mek dok lagu ni, dok lagu ni. Acu dok nyawo, siuk ke tu. Jange. Keno sambal lado atah muko, tidok ko jadi masaloh. Time dio tido deh. Time dio tido. Namok. Sebab tu mok molek tido anok. Mok molek tido ke anok. Maso dio nok tido, maso dio arik-arik, ore tuo panggil arik-arik. Royak kato, jadi anok juruh deh, dengar kato mok. Jange guno perkatae jange. Maso dio arik-arik tu jange perkatae jange. Jange kato, jange jadi jahak deh. Jange betul jahak. Jange sebut perkatae jange. Jange tu dio tok pehe. Yo ke jadi, oh, yo pehe, dio suruh jadi jahak pulok. Jange, jange. Keno sebut bendo yo semacam gini. Ha, jadi anok yang baik deh. Jadi anok yang taak deh. Tido anok kito. Tengoh ni, tengoh dok ngatuk tu, sapok tido. Ha, lagu tu. Ore jame dulu baco cerito, tu Amerika buak lah, kito tok dok maso ni. Namok, nok tido tok laki kito lagi. Namok, nok tido anok kito lagi, selok lah kito. Pah kito sapo dio nok tido. Gu sekali make ubat tido kito. Parak kato. Okey, kito nok gi satu tepak, kito nok gi seminggu, 7 hari. Mako sapa pado tepak tu, mako tok buleh jamak qasar doh kito, kerano kito tahu kito nok duk lebih daripado 4 hari. 4 hari ke atas. 4 hari tok buleh jamak doh. Kalu 3 hari buleh lagi. Kalu buleh berapo hari dibolehke jamak qasar? Kalu kito nok duduk satu tepak 3 hari buleh jamak qasar. Contohnyo kito mari sapa tepak ni, kito sapa hari Ahad. Hari Ahad tok kiro sebab hari sapa. Esok hari Senin. Selaso, Rabu, hari Khamih ambo nok kelik. Okey, baru 3 hari. 5 hari tu kito buleh jamak qasar belako. Pehe dok? Namok? 3 hari kosong dipanggil. Hari masuk dengan hari keluar tok kiro. Ha, jadi kalu nok duduk, nok kelik hari Jumaat, jadi 4 hari lah. Oh, 4 hari tok leh, tok leh jamak qasar. Baru sapa ya, baru sapa tapi kito tahu kito nok ake duk tepak ni lebih daripado 3 hari, mako tok buleh jamak qasar. Masaloh jadi nyanyok, bakpo jadi nyanyok? Nyanyok ni pelupo, tok kaba. Jadi antaro amale supayo tok jadi nyanyok ni banyok baco Qure. Banyok baco Qure, aka jadi tok galak. Tahu tok galak? Ore tuo panggil tok galak. Jadi tok jadi koya, dok jadi aka buleh kecek molek. Banyok baco Qure. Lebih-lebih lagi kito ore tuo. Banyok berzikir, mulut tu jange duk kecek ngapo, duk tengok cerito P. Ramlee pah ceroh. Namok, belunjur terik tu, cik dio. Belunjur terik tengok P. Ramlee lagi. Cucu, anok cucu dio duk cerito. Namok. Kalaulah Tuhan, duk nyanyi. Dio pulok duk koya ngan P. Ramlee. Oh, ambo dulu zame mudo. Namok. Musim berjanggut duk tengok. Tolo pah tuo. Jange lagu tu kito, mugo nok mati doh ingak baco Qure, ingak berzikir. Biar ado tasbeh, biar ado rumoh kito neh. Sakuk di kursi, sakuk di gapo sebeh. Anok kito tok soh berzikir sebab dio mudo lagi, kito jange duk ikut dio neh. Ni ore gi Mydin nok ikut Mydin, gi The Store nok ikut The Store. Bolah kito kure ke doh bejale neh. Ku baco banyok baco Qure, beli Qure besa-besa. Tok atah reha baco lepah-lepah semaye. Otok tok jadi galak. Tok jadi galak. Di awal surah Taubah, bolehkah kito baco doa atau sambung Bara'atum? Ah, sudoh. Surah At-Taubah ni tok buleh baco bismillah. Hare hukum dio baco bismillah pado permulae dio. Pakai baco derek selalu. Ado ulamo sebelum surah Taubah, surah Anfal tu. Hah? Anfal ko gapo? Anfal ko betul doh? Ha, baco surah Anfal tu pakai sambung lalu dengan surah Bara'atum minallah. Yo tok leh baco bismillah. Yo surah lain tapi pakai sambung dengan ayat tu, pakai sambung tok yo. Ado so caro. Keduo, tok baco bismillah tapi baco doa. Ado ore setengoh tu yo ado baco doa. Ha, tak apo doa tu, lepah tu baco Bara'atum. Jange baco bismillah. Tengoh-tengoh suroh kito berhenti. Lepah tu nok start pulok nok baco bismillah. Ado ulamo kato makruh, ado ulamo kato buleh. Jadi tok payoh baco bismillah suroh Baraah tu. Samo ado tengoh ko awa apo tok soh baco lah. Sebab ado ulamo kato makruh, ado ulamo kato hare. Bara'atun ni, mano? Sapo dio ingak? Ingak? Bara'atun minallahi wa rasulih, tok ingak doh. Namo? Ayak tu ayak nok pelepah sako. Kalu ore ado sako, kito baco ayak tu. Kito suruh dio belonjo, kito baco bara'atun minallah, pelepase daripado Allah denge Tuhe. Niak pelepah sako dio. Cu tengok dio lagu mano. Ore sako yo kejerik, baco ayak tu. Ha, yo sedih nok pisoh denge sako dio. Baco ayak tu, niak supayo Tuhe pisoh ke di antaro sako dio denge diri dio. Baco bara'atun minallah, tok ingak doh ayak tu, kito pun tok ingak jugo. So ayak depe yo, so ayak depe tu. Namo? Neh. So ayak deh. Oh, cu tera baco. Oh. Ha, lepah tu so ayak tu baru. Ha, cu tera baco so ayak keduo. Oh, tok ingak. Ha, baco so ayak yo. Baco so ayak tu ule. Sapa ore tu sero panah kaki dio. Kato kalu nok tubik, tubik daripado sebeloh kaki. Suruh dio tubik jugo. Kalu dio tok tubik, kito baco, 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 baco di air, suruh dio minum, lepah tu jadi secaro. Maknonyo kito tok kuak tu, dio tok si tubik lagi. Kalu ore kuak, dio baco tu pakai lari doh tigo kali. Bara'atun minallahi wa rasulih. Ha, baco, suruh dio tubik neh. Jin ko apo dio, jange tubik kok muko, punoh muko. Ha, nok ore kato nok tubik kok muko, jange, jadi herok muko. Mato jadi gugoh. Suruh dio tubik kok kaki. Ha, ai, ambo tok panda tubik, mace-mace buak dio wak alase. Masuk panda, tubik tok panda kato. Ni ambo tunjuk ni, tubik kok kaki, ambo tulung. Ha. Tarik gini. Wak tange, wak isyarak nge tange. Bara'atun minallah. Ha, tubik. Ambo tunjuk doh kok kaki tu. Ha, tu jin lagu tu caro dio. Ado nok buh dale telo, ado mace-mace lah. Ha, tu episod yang seterusnyo. Ha, jadi tok bomo lah kawe ni. Menakuk pahik. Namo kawe tu menakuk pahik. Namo bangun male pun neme. Namo nok jadi tok bomo lagu mano nyo jekoh di atu tele mikrofon. Namo. Wallahu, ado soale lagi ko? Kito buko soale sebab mugo tino ni jare nok nanyo. Jadi maso kelah dio ni banyok nok nanyo. Namo. Jamak qasar. Oh, jamak qasar ni kito jange sele di antaro jamak kito Zuhur nge Asar tu, tengoh tu jange bubuh semaye sunak. Sebab takuk pisoh. Namo? Nok wak semaye sunak ba'diyah ko gapo dio lepah pado tu. Lepah pado semaye, contohnyo, Maghrib denge Asar. Lepah pado semaye Asar, kito nok semaye sunak ba'diyah ko gapo dio, ba'diyah Zuhur ko, lepah pado semaye Asar. Jange wak tengoh tu, kerano jadi sengge. Ha? Gapo? Berzikir buleh. Dio jange sapa waktu luluh untuk sembaye sunak duo rekaat. Maso duo rekaat ni kito kato seminit lah. Ni, seminit deh, semaye sunak. Jange jarok di antaro semaye Zuhur nge Asar tu sapa seminit. Kalu sapa seminit samo ado kito duk sajo ko kito zikir, putuh doh, tok leh dok semaye. Asar tok leh semaye doh. Namo lagu tu. Seminit lah deh, semaye standard. Ko ado 5 minit. Warok nah semaye duo mak oh. Sodok-sodok koya lah buak gitu yo. Oh. Ha. Ha. Meme doh ore pue. Ha. Tok saloh doh, betul doh. Ha. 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 Gini. Oh tu kato, ore tino ni molek semaye rumoh. Kito sebut doh deh. Kecuali ado sebab-sebab. Kecuali ado sebab-sebab. Misalnyo nok mari belajar. Kalu bo semaye mari nok semaye jemaoh sajo, afdal sembaye di rumoh bagi wanita. Lebih-lebih lagi kalu tak ado suami, menimbulke fitnoh pulo. Oh, afdal duduk rumoh lah. Afdal deh. Kalu kito nok mari pun buleh. Cumo hok moleknyo kureke mari masjid kecuali mace time-time ngaji ko, hok tu sahajo. Ha, namo. Ha. Takut jadi jando meletup yo. Nampak, takut jadi. Nampak, oh, gitu kan, nampak. Oh. Takut jadi lagu tu. Nyanyo ko Tok Bila. Tok Bila tok be kalu tok mari. Tok be Tok Bila. Nampak, kalu ore hok dio minat tu tok mari. Tok be hari tu. Apo Tok Bila tok be, tahu kawe tu tok mari. Takdok mood ambo. Oh. Apo? Ha lah, tepak-tepak lain pun afdal jange dok gi sangat lah. Kito mugo takdok mahram ke apo-apo semuo, kure ke aktiviti luar. Lain lah kalu aktiviti tu jare-jare berlaku ko, buleh lah sekali-sekalo nok pelepah angin, nok gi yemo ko, ha tak apo neh. Maknonyo banyok ke berado di rumoh. Sekalipun mabung gong nok mari semaye Jumaah, semaye di rumoh lah. Sebab afdal bagi perempue sembahye di rumoh. Ha, gitu. Oh, hok tu ulamo khilaf neh. Ha, ado kato kalu mari semaye masjid dapat pahalo 27 lah. Ado kato dok. Ore perempue tok disunatke sembahye di masjid. Yang disunatke sembahye di masjid hanyo lelaki. Mako fadilat 27 hanyo khas untuk lelaki sahajo. Kalu ore tino mari semaye Jumaah dapat pahalo so jugo. Jadi sebab tu afdal semaye rumoh. Afdal semaye di rumoh. Ha, lagu tu. Ado ulamo kato buleh so, ado ulamo kato buleh 27. Tak apolah, hok mano-mano pun. Ha. Ha? Maye Jumaah denge suami dio. Ha? Ha, lepah tu buat apo yo? Lepah tu buat apo yo? Pelik sungguh. Nok tahu hukum, buat apo nyo? Namo, tok laki keno semaye masjid, bini semaye di rumoh. Tetapi kalulah isteri, kalu semaye di rumoh, dio semaye sore. Mako sunat bagi suami jange gi masjid berjemaah denge isteri dio. Tapi dio keno gi masjid jugo, pilihlah maso. Misalnyo subuh, mugo bertele ke, subuh ke lewat, mako kito jemaah denge bini kito. Waktu lain kito semaye di masjid. Ha, gitu. Biar dio ado maso jugo berjemaah. Mari sore semace. Kalu ado anok buleh jemaah denge anok, kalu takdok anok semaye sore nge dinding. Yo, mako sunat suami teme isteri sembahye ni. Ulamo dulu dio semaye duo kali. Semaye denge tok bini dulu rumoh, semaye subuh Jumaah, derah-derah dio hungga pulok, mari pulok semaye di masjid. Ha, tapi kito rajin nah wak kijo lagu tu. Namo, muju semaye subuh pun alhamdulillah. Namo, hari ni mengiga bangun awal contohnyo. Namo. Jadi, moleknyo biar ado maso berjemaah denge isteri. Neh, oh, sale. Ni tak aje sale denge bini. Neh, mace-mace lah tu antaro nok suruh rapat hubunge neh. Ha, ni tak aje berjemaah. Doa pun tak aje kepado bini kito. Doa ko kito semace. Biar buleh pitih, buleh gapo. Bini kito tak aje doa. Biar doa dio jadi isteri solehah, taat kito, dengar kato, tok lawe mulut. Oh, juruh belako kito mitok. Namo? Wali bini kito, namo? Biar mitok lagu tu. Ni tu, bini tok dengar kato. Kito aje mitok denge Tuhe, suruh dio dengar kato. Tok aje mitok pun, oh, jolo doh. Demo bini, demo kecek sepatoh, 100 patoh dio kecek. Siap wak karange pulok. Namo? 360 patoh perkatae. Ho. Namo? Kito baru kato, ha, so dio ko, oh, kecek. Setengoh hari dio kecek. Ho. Wallahu a'lam. Neh. Bismillahirrahmanirrahim. Pelepah angin. Oh, tok leh. Takut jadi sekok sebok, tok leh bawok kereto. Oh, kelik. Ha, kalu dio semaye rumoh, ado sebab, mako buleh 27. Ingat, suami, kalu dio semaye rumoh, berjemaah, ado sebab. Contohnyo sebab kito sebut deh. Antaro bendo uzur jemaah adolah kalu kito gi semaye masjid, isteri semaye sore, mako kito teme dio. Ni ado sebab lah. Mako buleh 27, buleh 27 jugo. Rojok dale kitab pedome sembahye berjemaah, Tok Guru Haji Abdul Rahman Lubuk Tapoh ado sebut lagu tu. Dale belake tu. Neh. Ha, lagu tu. Ha. Ha, semaye sunat tahajud. Ha, ha. Ha. Tak payoh tido. Ha. Ha. Yo semaye tahajud ni wajib keno tido. Kalu tok tido, tok buleh pahalo tahajud, buleh pahalo qiyamul lail dipanggil. Qiyamul lail ini mendirike, menghidupke male dengan ibadat. Tok syarat semaye lah. Kito berzikir, baco Quran, kito murajaah kitab, kito berdoa. Semuo tu dapat pahalo qiyamul lail. Tahajud jugo sembahye yang kito buat selepas daripado tidur. Tahajud ni sembahye. Kito semaye tahajud buleh ataupun kito semaye mugo lain, masuk dale kategori sembahye tahajud. Kito lepah maghrib tidur, kito maye isyo pukul 3, buleh maye pado maye isyo lagi, pahalo tahajud lagi. Wajib keno tidur bagi tahajud. Kalu tok tidur dipanggil qiyamul lail. Buleh pahalo belako duo-duo tu. Buleh pahalo belako, tahajud buleh pahalo, qiyamul lail pun buleh pahalo. Cumo afdalnyo tahajud. Sebab Nabi dio tidur dulu. Kalu ore tok tidur, tok kuat sangat. Kalu ore tidur nok bangun pulok tu ujie. Sebab tu pahalo tahajud lebih banyok lah daripado ore qiyamul lail. Nampak? Lepah angin, tok leh, tok leh, tok leh. Nampak? Jadi sekok sebok medu pulok. Dale hadis Nabi kato, bagi Tuhe tu, walillahi asman, bagi Tuhe tu ado namo. Tis'ah wa tis'ina mi'ah illa wahidah. 99, 100 kecuali so. Man ahsaha, sapo dio yang hafal namo-namo tu, mako dakhalal jannah, masuk syurgo. Kito ingat bare ni budok-budok yo. Allah Ar-Rahman Ar-Rahim ni duk ngapa. Kito ore tuo sunat hafal namo Tuhe kito. Pah lagu mano dio kato masuk syurgo? Kawe ni tauhid pun tok reti. Tauhid tok reti masuk nerako. Hok tu asah dio. Kito nok wak mano-mano ibadat, nok dapat mano-mano kelebihe, tauhid mesti betul. Mako pengajie tauhid sifat 20 ni keno kace ngaji biar cerak sungguh. Biar pehe sungguh. Ore betul akidoh baru betul niat dan semuo ibadat dio diterimo. Kalu ibadat akidoh takdok, ibadat lagu mano? Semaye be pun tok terimo. Boh hafal Asmaul Husna lagi-lagi tok diterimo Tuhe. Mugo tauhid takdok. Jadi penting tauhid keno mengaji jugo. Carilah ustazah ko ustaz mano mengajar bab tauhid. Kito bahas doh dulu secaro ringkah bab tauhid. Kito tok pehe, mengaji pulok ngan ore lain. Ore kapung mengaji lagu ni. Ngaji sekali tok cerak lagi. Mari ingat doh. Tanyo ini, oh, tok ingat doh pulok. Lagu mano kapi doh pulok ambo. Hok penting jange tinggal majlis ilmu. Biarlah kito kato Allah ambo. Kitab tu dekat 20 butir doh. Ustaz mati limo ore doh. Mokcik tok mati-mati lagi, ngaji tok pehe-pehe. Nampak? Ore ngaji tak apolah, sebab Tuhe suruh ngaji. Hok penting kito mati dale ngaji, insya-Allah Tuhe maah saloh kito. Tapi kalu kito mati dengan kito tok ngaji, tak ado usaho nok kenal Allah, mako Tuhe kiro semuo perbuate kito doso belako. Tapi kalu kito dale usaho nok belajar, belajar tok pehe, pah pehe, gitulah. Tapi duduk hadis mace majlis ilmu, sapa kito mati, mako sekalipun kito tok pehe, Tuhe maah kito sebab kito ado usaho nok betul akidoh kito. Nah, lebih-lebih lagi kito ore tino, banyok mikir. Ni mikir lagi kik janji ngan ore. Lepah tu nok gi Mydin. Tok mikir doh sifat 20 lepah ni lakoh tanggo. Tak dok doh. Namo janji ngan ore tu nok gi tengok bare mah. Lepah tu nok, tok ingat habih doh bare kakah pasu bungo lah gapo dio. Tak dok nok mikir doh. Mako ore tino lebih-lebih lagi jange tinggal majlis ilmu. Biarlah kito mari pehe tok pehe tak apo, hari ni pehe. Lakoh tanggo tok pehe pulok, tak apo mari pulok. Hok penting kito ado usaho nok biar betul baik kir. Kalu ngaji sekali pehe, alhamdulillah. Tapi biaso standardnyo neh. Tok soh duk koya lah ngaji sekali ni cerak namo. Kecuali mari duk pondok, oh duk pondok pun tok tahu. Tok cakap suruh hafal, tok ingat lagi. Ulamo kato paling kure kito hafal neh. Allah Ta'ala ado, mustahil tiado. Dalil dio ale ni. Allah Ta'ala tu kekal, mustahil akan binaso. Dalil dio ale ni. Hafal hok tu dulu sebelum kito pehe. Mano paling kure doh tu hafal. Hok tu satu zarah tu. Ime besar zarah, tak apolah. Jadi modal nok masuk syurgo. Kalu tak ado hok tu kan, mengatiklah cemok mano, amal setaro mano tok diterimo Tuhe. Ha, tauhid tu penting sangat. Wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة. ربنا آتنا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله. Ni kito ado pengumume sikit deh. Jempute ke jalsah bersamo Hubabah Ummu Zain Al-Junaid daripado Yaman. Ado mudir, mudirah. sekoloh pondok lah, pondok muslimat di Yame. Dio ni mudiroh, ketuo, tok guru dio lah, tok pekoh. Ha, mari tepak kito, mari nok berkongsi ilmu, nok berkenale denge ore kito. Jadi ado majlih-majlih dio lah, duo tigo tepak. Pertamo hari Sabtu, 2 hari bule Mac 2019. Masonyo 9.30 sapa 11.45, tempak dio di Madrasah Anwarul Bayan. Ni, jale nok masuk ke pondok ambo tu, Kapong Cekok, Pulau Condong. Tajuknyo asas-asas ibadat. Tanyo belako hok kito tok pehe. Nampak, dio buleh jawab. Sambungnyo hari Sabtu, 2 Mac, 8 sapa 10 male. Tempak dio Dewe Asrama Ma'had Syamsul Ma'arif Lil Banat, Pulau Condong. Tajuk dio pulok praktikal solatku. Kecek tanyolah bab semaye, menete menerak, paka baju Ultraman buleh ko dok semaye, tanyo belako. Sambungnyo pulok hari Sabtu, 2 Mac, pukul 2.30 sapa 4.30. Tempak dio ruang solat Masjid Sultan Ismail Petra Kubang Khair, Kota Bharu, Kelantan. Tajuk dio pulok Isteri Solehah Permaisuri Hatiku. Ya. Nampak ha. Hari Ahad, tarikh 3 Mac 2019, maso 8.30 pagi sapa 6.30 pete. Oh, buleh kiro lamo. Dewan Kuliah Masjid Aisyah ni mai kito, dewan kuliah ni. Oh. Tajuk dio Daurah Praktikal Penguruse Jenazoh. Nampak, caro nok uruh ore mati. Oh. Ambo tokse mati, tokse pun dio mati nok kato guano. Sekure-kurenyo kito buleh berkhidmat neh. Ore tuo kito paling lah kito nok khidmat dio, caro bab mati lah. Jadual daurahnyo 8.30 pagi, 12.30 pagi, slot 1, 12.30 pagi tu adolah. Oh. Hari Ahad pulok, 3 Mac, 8.30 sapa pukul 11, Dewan Asrama Pondok Diniyah Bakriyah Pasir Tumbuh, Pondok Pasir Tumbuh, Terusan Limbak. Male neh, pukul 8.30 male sapa pukul 11. Tajuk dio adab-adab penuntut ilmu. Ha, kito nok mengaji biar ado adab, baru ilmu kito tu dapat diamalke. Ore ngaji takdok adab, ilmu sajo-sajo tok leh nok amal. Hari Senin 4 Mac pulok, pukul 9 pagi sapa 11.30 pagi, Masjid Al-Ikhwan, Lorong Pok Nik We, Jale Salo, Kampung Koto. Abedin surau dio, Abedin Salo, Abedin HA, gapo dio? Hospital ni, oh, Pulau Condong ni. Tajuk dio Fiqh Muslimat, hukum ahkam lah. Lepah ni ado kawe ni mesej lah hantar jadual tu deh. Semua muslimat dialu-aluke. Cuma peringatannyo, dilare rekod, rekod soro tok leh. Pukul gambar tok leh. Selfie lagi-lagi tok leh. Nampak? Ha. Dilare merake video tok leh. Gambar-gambar pun tok leh. Sebab puok dio sensitif bab gambar, tok leh tunjuk gambar muko dio. Nok tengok, gi tengok sendiri tu setaro mano. Nampak? Ha. Nok mai pukul gambar hantar tok buleh, tok leh, dio tok benar. Neh. Ha, itulah sajo. Nok maklumat lagi hantarlah. Wallahu a'lam. No, biar ado niat tak apo doh nok mari deh. Kalu tok leh gi semuo pun biar satu sesi pun tak apo doh. Namo, majlis ilmu ni tok rugi kito mari. Antaro kelebihe dio diampun doso kito, tok payoh sebut astaghfirullahalazim. Mari sajo pun jenero mari. Mari tidur. Mari tu niat bawok bata doh. Tidur seluk guling. Buleh pahalo diampun doso doh. Wallahu a'lam.